Welcome to my YouTube channel. Ehem hem arnam, ehem. Hello मेरे प्यारे मित्रों, आप सभी को स्वागत करता हूँ। आज हम इंता चेयाव गांव से मनाया जाता है। काफ़ी सारे लोग मालूम नहीं है कि इंता चेयाव क्या है और कर क्या रहा है, इसलिए आज मैं मेरे चैनल के माध्यम से आप सभी को इंता चेयाव की पूरी जानकारी बताने जा रहा हूँ। मैं हिंदी भाषा अच्छे से बोल नहीं पाती, फिर भी मैं कोशिश करूँगा आप लोगों को बताने के लिए। अगर मैं हिंदी भाषा में एक्सप्लेन नहीं करूँगा तो आप लोग मालूम नहीं होगा इंता चेयाव क्या है, कर क्या रहा है और कार्बी परंपरा क्या है। इसलिए मैं तेरेंग बेरेंग होने से भी आप लोग बोलने के लिए तैयार हूँ और एक्सप्लेन करने के लिए तैयार हूँ। इंता चेयाव हम कार्बी लोग हर साल में मनाया जाता है। इंता चेयाव का मतलब भगवान को मानता है या भगवान को पूजा था। भगवान पूजने का आदमी का नाम होगा पुरुषार। पुरुषार ने भगवान को पूछेगा कि भगवान इस साल में क्या होगा, बीमारी ज़्यादा होगा या नहीं, और किसान लोगों खेती अच्छा होगा या नहीं, इस साल में बारिश होगा या नहीं, ये सारे बताओ। भगवान को सवाल पूछेगा, होगा या बुरा, ये सारी बातों भगवान ने हमको बताएगा, ये भी पान के पत्ते में। और हम पान के पत्ते में हम देखेगा, अगर पान के पत्ते गिरा अच्छा नहीं है तो इस साल में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम होगा इस गांव में। अगर पान के पत्ते गिरा अच्छा है तो आप विश्वास करो, इस साल में कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगा, खेती भी अच्छा होगा, बीमारियों भी ज़्यादा नहीं होगा। यही है इंता चेयाव का पूरी जानकारी। और यही है हमारा कार्बी लोग पारंपरिक। Sinja Arnam, kardom nangliphan. Purthimi adam do-an nangserjang, sungsi ajang an rai patang abang. Purthimi adam do-an nangserjang, sungsi ajang an rai patang abang. Ehem hem Arnam, Hemphu pen Mukrang, Pira Sinja Arnam, kardom nangliphan. aphan cement mun nangtaram. Lake murti lo dei ko yo. Lake, lake thak. Nai lalu. Lake. Long riso. Lake. Long kiri. Lake. Kumkrang sini ya. Tuan tang thek pul mali dei ho, mo chini dei. Si hem hem arnam, Hemphu pen Mukrang, Pirasinja arnam, kardom nangliphan. Pining ke abur akrem ta komji. Lapen choklem chodam ta avarsai mai mai ai bo. Anam pharo atum ta pu chisung pen de lang ta borkha sa anam pu lang de. De yo no khin te li te. Sega phang, pu sega rodam phang, sega rodam. Te, anam atum ho, borkha sa anam pu le pu, borkha sang le mat hor nang de ha. Ba ke ho, ba ke phi. Ba ke thu, ba ke Kecho me ha, oh. Tek bo so phi yu karle, Karbi. Lasi sop kadokave ta pirthe do Karbi atum an ke sok klem rep de la hom. La hello chethe nai rai ba. Oh, la le ave te avelo. Chomepik an. Chosai de la lahai dam da yo. Chosai de la. Lahai sang. Chome ke chinim tang pok kang. Pok de kang ke sang. Pok pun wan. Nang lang ma. Mane. Chui phan si wan. Lalo itum akurusar lo yo. Aphu eson alam nang-arjuji. La ingtat chejai pu pulo ke di pedap adap ke. Kalang lo. Ingtat chejai la kopi aphan lo ingne ke. Ingtat chejai mane, itum ingtat chejai pu abang ke chu ningkreng hor abang ke itum January 5 tarik ke itum Rongker lo. Lasi ningkan ban si itum Rongker lo, la tangke non ningkan kimi nangchele ke, piningkan kangthim itum don suri kedo, don pharo kedo. Jo choklem sam chodam sam ra, nang lang, nang lang tu nang dun tu. Tikuk dona, temang dona, rambeng dona, ramphan dona. Ye nang lang dun tu, nang lu dun tu, mo ningkreng non ningkri lo te mo ako ari, vulung chele the, vosar chele, harmai chele, po arthai chele, po aring chele, po pun chele, po. Piningkan kangthim nang lang dun tu, nang lu dun tu. Pusi itum ta chejai lo.